Tuji Nong Mahakama Duipur ke u khetoni bumung kheno tabok Mohon Badur ni jaga no kintu aro dui beni bisajik kenai tongo borokno bonton rakha bamne Sri Molsom bamne Lokshi Molsom ke oro yang sakatongo ayang sakatongo Gubordon mo Kubilong Mojani jutno asuk Jamaita Molsom jeng tansake tonglayo tak agi rogo kethoing bo jeng subalu subu khayu omo jeng nanatia kailai pandang khebo jeng subaju khlailayo tabong kheno tamo u jagani lubine bangino tabong kheno koino paya khapano ayang domkironai tongo hai thainai tongo bone bangai jeng joto lukuni thani jeng mimangso kisa mujukta oh jagani bumung kheta boroni mane bo area khobjang mo abo area khobjago tabong khe Kubilong Moja ke noroni kami sini Borobari ବର୍ତ୍ତମାନ और आगे kami tongfan tabule kami kurikha o atharbla o jagang khene chini sampoti orano tong jug jugun ene koi gonda rong nai oro chaijonani tongo plot ne plot to thansan no aphan no orano baglaila hata o chaijonani bumung le chaijonani bumung oro boroni bumung sagrati Rambabu Molsom second tong Bogumani Molsom Ramon Tita Busai Bogumani Dolabokto Molsom Indro Koina Molsom ayang Hogzag Yatong asung ini sih menurut tamok lai borong ani joto ni butan kayu ang orang ni ang Bortoman borong ni buta Boloram Molsom sakrat narong ni problem ka angke sinen kok Tripura no bogelai ke hambai ro media person rok no kongken sini patta oro 2017 ni simi patta man ni o patta wo oro jomaita loko hikaisa tongo tangna phaike bada khayu ke bada khai mani jeng office kachari jeng hapkha habainai map rok omorok thung pairino plot number rok bar khai thik no tongo patang kheno jana ja khe romia huno ke oroni plot number tongo 181 Mojaka Kubilong ke seat number tongo map number 5 ke tege seat number 1 botong Kubilong Moja khobja goro kajigang Moja bai Kubilong Moja u kaini ora thaniwo jengna tangna phaikhe rabar kafan je kono manai phano kaina naikhe फसल खाइना नाइखे बादा खाइनाय फायो ओ बादा खाइनाय रक केनो जों बाय मुकाबिला या किन्तु samung tangnai rok bai no bada khayo hap ke matang ke jeng Chaudhary rok thangkha dirgo 3 বছর প্রথমে Chaudhary tongo Podomohon Jamatia এরপরে Gobindomohon Jamatia tabok বর্তমান tongo Rajkumar Jamatia jeng thangai bo kono upai kore solution khaimaya borok ke sudu tosil bo jeng thangkha tosil thangai no map khai tiklai mani neroni pata thingno kintu ranger bo thangkha thung jaga no thik ke dokhol purana dokhol bo tongo ke borok usi sakha khetoni 75 budi hinai khetoni 75 bukha oro ke kajigang Moja no
নাই মোজা কাজিগাং তহসিল দজনগর আফরত দজনগর খতাবক খুফিলং के रेवेन्यू सर्कल किला